الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين، وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وجميع العلماء العاملين والأولياء والصالحين والشهداء والصديقين والخلفاء الراشدين والأئمة الأربعة المجتهدين، مشايخ الصوفية المحققين، وجميع مشايخنا ومعلمينا في الدين، وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأقاربنا وأحبابنا ومن أحسن وأحب إلينا أو له حقوق علينا، وأرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. ثم الفاتحة خصوصا إلى الإمام حجة الإسلام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي والشيخ السيد محمد دحلان الجمبسي القادري وجميع أصولهم وفروعهم، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا وعلى أولادنا وعلى أزواجنا وعلى ذرياتنا وعلى من أوصانا واستوصانا بالدعاء من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. È dhâlem pangaterro abâ' ibâdâ ka Allah panèka sè èkaterro istiqomah. Bhender, ghi? Istiqomah. Mèlè ta' napa nyaman, mèlè ta' ongghâ toron. Kadhâng abâ' panèka sè biyasa, bilâ la katerpan kadhung bhâjheng, tasbina korang. Tasbina korang, Qur'anna korang. Dhâddhi seakan-akan neng dhâlem saarè samalem makè ngabi'â 20 juz, cora' sanggup. Kèng mon parappa'na toron, ngedrop satengnga juz, cora' cè' berrâ'na. Kèra-kèra mon orèng terro nambhâ'âna panyakèt, kodhu onèng ka panyakèddhâ dhimèn. Nèka panyakèddhâ napa? Pas kemudian didiagnosa angka' sampè' ka mo'-ramo'an. Dhâddhi mon ta' tao ka panyakèddhâ, nambhâ'âna panyakèt, kan ta' bisa. Kèra-kèra napa sè anyebbhâbbhâghin ta' istiqomah kaulâ bân sampèyan panèka? Nèka dalam istilah tasawuf diistilahkan oleh Imam Al-Ghazali disebut dengan awaiq. Apa nama? Awaiq. Awaiq panèka adalah sesuatu yang dapat mengganggu kepada ibadah, kesempurnaan ibadah, keistiqomahan ibadah. Jadi awaiq nyaman. Bâdâ bârâmpa awaiq nèka. Awaiq nèka bâdâ empa'. Fa idza hiya arba'atun. Awaiq itu ada empat. Dhâddhi sè ghulâ bân sampèyan sè agu-ganggu ka ibadah ghulâ bân sampèyan sè pas dhâddhi ta' istiqomah ghulâ bân sampèyan. Sè can pangara atotro dhâddhi orèng bhâghus, tapè kadhâng bhâghus la'-colla'. Ibadana osa adântè' bulân Ramadan, di luar bulân Ramadan sara polè, komat polè, abâli onè polè. Tèngghi. Nèka napa? Mertong ad-dunya. Dhunnya. Dhunnya nèka bânnè pèssè, lho. Buktèna Kanjeng Nabi adhâbu, "Bâdâ empa' neng è dhunnya rè sè èkasennengngè engko'. Dhunnya empa' sè èkasennengngè sèngko'." Kan jenengngè, ngghi? Empa' dhunnya sè èkasennengngè sèngko'. Tong, rèng binè'. Maso'. Dhâddhi rèng binè' maso'. Pas nomer 2, mènnya' ro'om. Maso'. Hoso' parappa'na bhâjâng. Termasuk panèka. Dhâddhi jhughân polè lebur kemasyhuran dhunnya jhughân. Terro èkoca'a. Ngghi. Kan bâdâ sè sanèka, "Empèyan ma' ghi' acalon, jhâ' empèyan la soghi. Ma' dhâddhiyâ calon kapala dhisa. Sampèyan la soghi, pèssè molaè bânnya', ma' ghi' acalon kapala dhisa. Bhuju' rèng mon dhâddhi kapala dhisa rèya, an. Wibawana ro. Dhâddhi engko' makè andi' pèssè, mon ta' dhâddhi kapala dhisa, korang èarghâ. Nèng è pangajiân ta' èsebbhut sè molja, dâ' iyâ romana. Hah? Dhâddhi mon dhâddhi kapala dhisa, aropa è kèyaè pas nyebbhut, "Sè molja Bapak Kapala Dhisa." Arowa ko' sè kobâsa. Dhâddhi, abi'na calon kapala dhisa sampè' ngabi' 4 miliar. Padahal income-ma ta' kèra sampè' 4 miliar. Bânnya' sè sanèka. Ghi' bâng-nabâng jabatan. Ghi' kènè'. Nèka nyamana kemasyhuran itu juga masalah dhunnya. Mon sampèyan mèkkèr dhunnya ghun pèssè malolo. Bânnè. Malah kadhâng dhunnya panèka, pèssè panèka bisa dhâddhi akhèrat. Èghuna'aghi sadaqah, èghuna'aghi jariyah, bân èm laènna. Lah nèka dhâddhi panyakèt nèka. Dhâddhi ongghâ toron. Conto napa? Bilâ la para' pèlèyan, lambâ'. Bhender? Bilâ la para' pèlèyan, lambâ'. Bilâ la marè èpèlè, cerrè. Poko'en kèyaè, ghulâ kor dhâddhi. Torè kanto nèka pas bungkar kabbhi. Pondhuk nèka bungkar, masjid nèka bungkar. Torè kèyaè, paghântheng. Makaèna yakin, dhâddhi apèlè, dhâddhi langsung bungkar, Pak. Bungkar. Iyâ, Pak, ta' jâgâ polè. Ta' jâgâ polè. Ini san tanya'aghi, apa, awak la karè bungkar dâ' remma. Ta' langkong, anu, anggaran sè samangkèn la lastarè. Dhâddhi antos anggaran taon dâteng. Taon dâteng molaè tanya'aghi molaè. Dâ' emma, yâ, la kadhung èbungkar. Ta' langkong, ghi. Tako' ka LSM ghulâ. Terro, di-budina para apèlè, yâ. Sè di lao' ghâllu, ghi. Pola mè' noro'aghi ka di tèmor mon dhâddhi polè. Yâ, adâ'. Sè di lao' ghi' ta' marè, ternyata orèng la ta' cocok. Paham, Bu? Yâ bhender, Pak. Sè asal dhâddhi pondhuk, dhâddhi kandhâng sapè, Pak. Dhunnya. Nèka bab dhunnya. Kemasyhuran bân lain-lain. Oh, mon masalah, justru masalah pèssè, dhâng-kadhâng ta' dhâddhi murni dunia. Kèngèng kasadhâkaaghi, umpama. Ta' malolo murni dunia. Mon kemasyhuran, longèt kemasyhuran panèka. Aromasa neng dâlem atèna poko', kaum jân bânnya'. Aromasa poko', polana hormat orèng. Nèka longèt neng dâlem dhunnya. Ngèco', ngèco'. Ngèco'. Padahal pengikut nèka ta' sakabbhina setia neng dhunnya, kong-langkong ghu-lagghu neng akhèrat. Kadhâng binèna kaloppaè ka lakèna. Sampèyan, torè, kaulâ carèta. Dhimèn bâdâ, nèka segghut saya ceritakan. Bâdâ orèng lakè' lambâ', binèna cerrè' sara. Berikkèng talèbât. Nèka molaè odi' ghun asadhâka sakalèyan roti. Sala roti ghârâ. Sè lakè' lambâ', sè binè' berikkèng. Tek-ngètek mon sè lakè' mon asadhâka. Tako' èghighiri sè binè'. Mon ècarèta'aghi berarti bâdâ nèka. Ya masa' jârèng neng è kètab, pas ngarang adâ, kan berarti bâdâ. Artèna sanèka, nah, mon tatemmo bân rèng binè' cerrè', jhâ' bu'-kasambu', la biyasa. Kèng mon bâdâ rèng binè' pas lambâ', ghâruwa berarti manossa luar biasa. Dhâddhi mon rèng lakè' pas cerrè', nèka sè ta' ghenna. Mon rèng binè' biyasa, mon rèng lakè' cerrè' ta' ghenna, mon rèng lakè' lambâ' biyasa. Karna rèng lakè' nèka sè ngakan mangkèn, mèkkèr mangkèn la biyasa. Huh, jhâ' jârèya pèkkèra, sala dâpa' nemmo. Mon la dâpa' kodhu nemmo. Rèng lakè' nè ta' endâ' mèkkèr ruwet. Rèng lakè' nè simpel. Binèna Ah, wong mattowa nganè ka nganè. Aduh, jhâ' ghun la jârèya, nyarè polè. Dâ' nèka ghuru rèng lakè', tel-motel pèkolan ghuru. Mangkana jhâ' wat-magawat ka rèng lakè', tako' pas motel pèkolan. Rèng lakè' nganè, mangkana rèng lakè' nè sè pas cè' satèyana malarat. Pagghun bâdâ. Abârâ sè abânta rèng lakè' rèya. Adhu, jhâ' sè binè' èkentèng, budi-budi èkentèng, berpanjang kettet dâ' iyâ. Bâdâ rèng binè' lèbât raddhin, atolè. Padahal tanangnga sè binè' lèbât è tabu'en. Èngghi napa bhunten? Dâri ajâwâb. Tako' ngennèng tabrak. Ala alasan bhâi. Eppa'na sapa rèya, bentar. Tako' ngennèng tabrak, Mak. Wal khalqu, dan makhluk. Dhâddhi dhunnya, pas makhluk. Makhluk nèka sè ta' maistiqoma'an. Ampon la kadhung neggu' Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dâteng kanca. Don-candonan sampè' 3 jam. Dâ' can pangara la matadâ' sampè' 4 juz, 5 juz. Adâ' la. Èjhâk jârèya sakancana. Mon bi' ghulâ sambi èjhâk, abânta makè la maca Qur'an. Kocor ghulâ andi', anu, ghulâ makè ngangghuy HP, ghulâ ta' ngangghuy Qur'an. Ngangghuy HP ghulâ. Coba baca. Èngghi, kadhi ponapa? Apa mon èsabâ' tadâ' Qur'an. Dhâddhi sambi don-candonan, sambi abânta. Ta' ngajhâk abânta nèser ponan la kadhung bâdâ. Ya, terus. Èngghi. Makhluk. Jârèya mon akantha nèka, marèn sampèyan akantha ghi. Marè pangajiân kantha. Sampè' asar nèka ta' èkaressa, ten. Sampè' asar ta' èkaressa. Dâri maghrib akantha. Sampè' maghrib ta' èkaressa, ten. Coba maca Qur'an sampèyan. Bellâ' dinna'. Acora, acora tenar, acora tengar, ya. Nèng sajjhâm acora tenar, ya. Aghliseng ngono lho. Ca'an kabhâr, ca'an kabhâr, tapè nèka sè ngabhârraghi mènabi ta' kalèp, mènabi ta' kalèp. Saya pernah mendapatkan satu cerita Syekh Abdul Qadir Jailani nèka sempat dialog bân sètan. Sètan nèka ternyata nyambi pako, nyambi jhâring. Apa jârèya? Ma' nyambi jhâring. Mon bâdâ rèng awirid bi' ghulâ, ètarongkeppaghi, sabâ'âghi, korongaghi ka cèthagghâ. Salè korongaghi ka cèthagghâ, kokos sè bâdâ dâlem tabu' ongghâ ka otak, ngèddhâ, Pa'. Lah, dhâddhi mon bâdâ na' orèng ngajhi kètab, ngajhi anu, pas ngèddhâ, ghuru kokos kertas, Pa'. Pa', pako ghânèka, pako jârèya apa, ya? Pako nèka nalèkana orèng adzikir, maca Qur'an, bi' ghulâ sabâ' bâbân montengnga. Kan aghliseng. Aghliseng. Coba sampèyan, anu, nengok TV otabâ dâ'-kandâ'ân. Adâ' pakona, nyaman. Sanna, temmo 2 jam, temmo 3 jam. Gol! Èngghi, nyongo' sepak bola, ghuru. Jâ' ta' temmo, jâ'. Main game. Jâ' adâ' pakona sakalè. Mon ta' parcajâ, marèn nèka tegghu'. Nèng sajus nèka. Sajus nèka. Nèka 15 menit ka 20 menit marèn nèka tegghu' nèka. Nèka ollè tello lembâr sanèka, pon. Sampèyan bâ' pernah nemmonè orèng dâ'-kandâ'ân, dâri lessona dâ'-kandâ'ân sampè' dâlâ manjheng? Malarat, kan? Kèng mon rèng maca Qur'an, segghut. Orèng masa lesso dâlâ nèng sanèka. Sampè' dâlâ èpok-tapok dâ' sanèka nè. Ghi' pagghun ngèddhâ ghi'. Ghellâ' pangajiân pagi, bânnya' rondung, rondung. Sè pas tangar, ghulâ pas ngoca', "Wallahu a'lam bissawab." Tangar wa kabbhi. Jadi ternyata mandiyân lebih mandi wallahu a'lam bissawab tèmbhâng a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ghuru makè sè ngajhi, ngajhi kètab maca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Adâ' ghuru pagghun ngeddhâ'. Kèng mon pas sè morok, pas, "Wallahu a'lam bissawab." Tangar, buwâr. Ta' èlang. Dâri apa, yâ? Yâ, jadi, èjhâring. Èjhâring. Jhâ' makè bâdâ è Mekkah, wah, bâdâ neng Masjidil Haram dâri dhuhur sampè' Isya. Ghuru bânnè murni ibadah malolo, bân dhâ-ngèdhâna, ghuru. Bân dhâ-ngèdhâna, ghuru bânnè pas ollè 15 juz ghu-lagghu bânnè, ngèdhâ polè. Ngèdhâ polè. Èngghi, la sè pentèng bâdâ è masjid sanèka. Jhâ' cora' kèng rob-serrob ro mata. La nèka makhluk. Makhluk nèka anapa, cuma? Fa inna aktsarahum yusyghiluna an ibadatillah. Jadi menyibukkan diri, jadi mempersibuk makhluk itu ke kita untuk ibadah kepada Allah. Yang ketiga, setan. Dan ini sè ta' peddhâng. Wasyaitanu, setan. Ya, èlabâna dâ' remma setan. Èlabâna. Èsilètna. Ya, dâ' a'udzubillahi minasyaitonirrajim bhâi la. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sanèka. Baca karo, Kang. Mara dâ' enna'. Padâ bân orèng ètompa' ap-saap, pas jâgâ, pas cermet. Nget-nenget malolo, bân. Mara dâ' enna', paddhâng, bân. Pentèngaghi, bân, kaum. Jhâ' rèng bhârâng. Ajin, èpentèngaghi dâ' remma. Padâna panyakèt mangkèn nèka, jhâ' bong-sombong. Jhâ' polana ta' paddhâng ka mata. Pentèng la pabânnya' parnyo'onan, insyaallah salamet. La pabânnya' parnyo'onan. Wan nafsu, dan nafsu, riya' polè. Nafsu panèka bâdâ neng è dâlem. Nafsu panèka napa? Fa innaha abadan tad'u ila da'a war raha wal qu'ud an ibadati rabbiha. Nafsu panèka bur-lebbhurna istirahat. Ta' senneng ibadah. Nèka nafsu. Dhâddhi istirahat. Bâjâna orèng apasa, ta' apasa. Senneng. Jhâ' tarawiyan, ghuru, tèngghi mon ètemmo jhâ' abit. Ghuru ghi' toju', ghuru bânnè pas manjheng. Dhâddhi imam la maca, "Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Toju', ghuru ghi'. Ghuru nafsu, ghuru. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Buru manjheng, Pak. Dhâng-kadhâng pas mè' maju kemmè. Ma' abit è jeddhing. San la maso', temmo la karè bârâmpa raka'at. Jhâ' akal mono. Aduh, ya Allah. Arè tarèng akal engko' ghi' kènè' bilâ rowa. Udah masa ko ditanya'aghi bân kaka', "Bân ma' maso' ka jeddhing mono kok?" Moros. Bân malem moros. Dhâddhi bilâ la ollè du salaman kalowar la. Dhâddhi, wa' la moros. Akal mono. Padahal kong-nèngkong è WC ro la. Padâ lesso tèmbhâng nèng anu. Èngghi. La pas padâ dâtengnga bâk akhèr, pas ghi' ta' dhuli abhâjâng, pas ghi' entar ka jeddhing, maso' polè. Èngghi. Ghuru ollè nafsu, ghuru. Ollè nafsu. Oh, jhâ' rèng ghi' mon èlabân sakalè, ta' bisa. Insyaallah saè, insyaallah. Labân sakalè. Pokokna kodhu mangkat satèya, kodhu mangkat satèya, kodhu mangkat. Mangkat sakalè. Adâ'. Kecuali jhâ' talèn bânnè dâri sètan, talèn dâri bhâdhân dhibi' bânnya' ghâllu dhusa. Ngajhi pagi, paya talèbât. Odhi'aghin. Labân sakalè. Bisa. Parkara kèng la dâpa' pas kèng pas ngèdhâ. Ta' masalah. Kor jhâ' pas ngèdhâ kabbhi. Nafsu. Dhâddhi senneng nèka senneng istirahat. Mangkana sampèyan mon lebur istirahat, mon lebur berarti ollèna nafsu. Ollè nafsu. Allah. Untuk memutus yang empat itu, maka harus dibutuhkan empat juga. Jadi, memutuskan yang empat itu tadi, empat, napa, Ki? Penghalang ibadah itu, maka cara memutusannya empat juga. Nomor satu adalah at-tajarrud anid dunya. Jangan terlalu senang kepada dunia, artinya kemasyhuran. Dinah la kok makè la ta' masyhur. Kadhâng bânnya' orèng masyhur nèng è bhumè, nèng è langngè' tadâ' sè kennal sakalè. Naudzubillah min dzalik. Adâ' sè kennal sakalè. Maso' ka top YouTube. Ini termasuk sè neggu' mik rèya. Atalabuyan, Facebook atalabuyan, YouTube atalabuyan. Belum tentu malaikat kennal ka ghulâ. Bisa bhâi peserta pengajiannya sè ta' èkennal orèng, sè ta' èjhâp-èjhâpi orèng, ternyata cè' semma'an ka Allah, malaèkat kennal kabbhi. Masya Allah. Dhâddhi orèng nèka padâ ta' èpangghi, ten. Sambung kantona bân Allah. Nèka lebbi dikenal. Wiridna ghuru dzikirna sampè' dâlla agruweng è attas langngè', sampè' malaèkat dâlla ngèdhing kabbhi. Sampè' bâdâ neng sèttong riwayat, malaèkat nèka dâlla apal ka sowarana. "Tarèma ka'ènto, ya Allah, tarèma ka'ènto, ya Allah." Abdhina dâlla apal ka sowarana orèng ka'dinto. Allah. Èngghi. Enga' monyèn nyarowan, jan. Wong, wong, wong. Enga' monyèn nyarowan, jan, di attas. Dâlla enga' monyèn nyarowan. Dzikir. Kadhâng orèng ta' èjhâp-èjhâbhin orèng neng-oneng pas dhâddhi wâlina Allah. Sè wat-maghâwat pas wali murid. Yang nomor dua, wat tafarrud anil khalqi. Jangan sering kumpul dengan orang. Ta' bisa jâ. Iyâ, satèya rèya la. Social distancing, jhâ' war-kalowar dâri roma, awirid malolo. Jhâ' rèng-rèng kalowar dâri roma, rèng-sabhârâng sè èkalako è dâlem. Agem. Agem, dâlla lesso dâlla. Kèng jhâ' sakèng pas bâ'-abâ'ân social distancing neng è roma panèka pas awirid, adzikir, pas ngajhi Qur'an malolo. Wali ngarayu. War-kalowar nèro. Jhâ' bârâmpa arè la. 14 arè la marè. Artèna jhâ' sakèng dhâddhi bânnya' rèng ngandung rè la. Positif la. Bânnè positif capo' corona, positif ngandung. Ma' pojhur pasa'an. Bhândhâ istirahat, nah. Wal muharabah ma'as syaitan, memerangi setan yang ketiga. Perang setan nèka, nèka perang berdarah-darah nèka. Karena setan panèka aduwwun mudhillun mubin wa majbulun ala adawatihi. Musuh yang dapat menyesatkan, yang jelas musuhnya itu. Mangkana ka'dinto mon kèng bâdâ orèng pas amosona bân orèng rogi, torè sètan bhâi kamoso. Kèng mon sètan sè dâri jin ghâmpang, maca'aghi Ayat Kursi katonon. Kèng mon sètan sè dâri manossa, mon èmaca'aghi Ayat Kursi padâ maca. Wala ya'uduhu, dhung nya'-bânnya'an. Wah, bâdâ istilah, sètan mangkèn la ta' patè kalowar kok, ka orèng la dhâddhi sètan, berridan bân sètan. Dhu cè' apa acarana toju' è attas kobhurân? Toju' è attas kobhurân. Dhu sètan sè bâdâ dâlem kobhurân, ghuru, anu, din-dhâddin, ghuru. Tako' sè di attas. Bâdâ sètan, bâdâ din-dhâddin sè sara'an polè è attas kobhurân. Allah. Manossa, manossa. Kadhung dhâddhi bhâghus, bhâghusân bân malaèkat. Bahkan sejajar bân, bâdâ sè sejajar bân malaèkat. Sèra nèka? Orèng sè ta' pernah mèkkèr kabhutowanna abâ', malolo mèkkèr kabhutowanna orèng, abhânto ka orèng laèn. Nèka nyamana orèng sè persis malaèkat. Allah, Allah. Bâdâ sè padâ bân bâto. Dâri ma bâto nèka? Bâto panèka ta' toman la-nyala ka orèng, la nang-nang. La nang-nang. Bâdâ tahlilan, ta' entar. Bâdâ kapatèyan, ta' entar. Kan bâto. Jhâ' ta' kalowar sakalè, jhâ'. Nang-nang. Kèng ta' toro' ngèro', kan, ton. Bâto. Dâri ma bâto, ghuru. Mon ta' èpaghuli orèng, jhâ' ta' aghuli, jhâ'. Dhâddhi bâdâ orèng mè-rammè bâtèmo, ta' to entar, nang. Ta' to ahubungan bân orèng, jhâ'. Kèng jhâ' la-nyala ka bâto, tèmbhak bâto tarèng nyo'-nyo'. Dhâddhi dhâbuna Imam Ghazali, bâ'ân mon kèran ta' terro, ta' dhâddhiyâ malaèkat, ta' mampu, dhâddhi bâto bhâi la, bhândhâ salamet. Ta' toro' ngèrokan, ta' to abhânta. Dhâddhi ta' toman arasanan mabârâ', matèmor, madâjâ, malao, ètanya'aghi, "Dâ' apa malao?" "Ta' tao," jhâ' ko. "Ma' ta' tao?" "Jhâ' ko ta' to kalowaran." Bâto kènè'. Bhâghus kènè'. Katèmbhâng sè nomer tello'. Padâ bân olar, padâ bân kala. La rok-ngèrok malolo lakona. Rok-ngèrok nyengnga' malolo mabârâ'ân. La ghânèka musibah, musibah rajâ. Nèka biyasana makè matè èsebbhut bân orèng. Mon parlo pas matè, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Eh, ma' ghi' buru matè ro, kadhâng. Mèngko sangghu la lambâ' matè kok. Sala la matè paghi' èduding kobhurna. Arè malèng rajâ lambâ' arè. Innalillah. Nyo'on sapora èngghi. Nyo'on sapora. Empèyan mon ta' dhâddhiyâ malaèkat, tinggal dhâddhi bâto bhâi, pon. La jhâ' kalowaran, la ta' dhing-ngèdhingngaghi kabhâr. Ta' usil ka orèng, la nang-nang. Ghi' ta' towa sedekah, ghi' ta' towa minta'an sedekah, ghi' neng. Kan bâto. Lah kan ta' ghuli sakalè jhâ' bâto. Bâto nèka mon ta' èkakabâ. Iyâ, kèng, jhâ' rong-ngèrong. Kèng, bâdâ manfaatta? Bâdâ. Jhâ' bâto, kènèng ghâbây bangunan, kènèng ghâbây tembok. Bâto, iyâ, neng bhâi. Mon bisa padâddhi malaèkat sampèyan. Bâdâ orèng bhuto mangkat, bâdâ anu mangkat, bâdâ orèng anu mangkat. Padâddhi malaèkat. Lah, orèng-orèng kadhâng nèka, dârâjhâ è ajunanna Allah luar biasa. Makè malaèkat rè padâ bân engko' rè, dhâddhi lagghu' makè atanya, ghuru ta' patè berrâ'. Ya, sakancana gitu. Sè ghâllu ra, ghâllu ra, ghâllu. Ya, ghâllu. Ya, polana, pola. Ya, jhâ' orèng bânnya' carèta ternyata malaèkat nèka atanya ta' patè berrâ'. Bânnya'. Bâdâ sè carètana santrèna sèttong kèya, napa santrèna Abu Yazidil Bustami tèngghi. Nèka santrè panèka cè' anona ka kèyaèna, cè' ngabdhina ka kèyaèna. Lah nèka sèttong bâkto Abu Yazidil Bustami nèka, anu, ponapa, adhâbu, "Engko' cora'na omor ta' abidhâ polè." Dhu ampon, mènabi ajunan dhuli sèdhâ, pasèra, Pa', sè mendampingi abdhina. Iyâ, la dinah, mon cè' bâjâna matè, matè. Lah nèka, Pa', èparèngè sorbana. Sorban nèka bâbâjâng terros, yâ, bân ibadah bâbâjâng mon tadâ' engko' langghep bâdâ engko'. Sè sorbana sambi ngono. Sè la matè, sorbana ètoro'aghi ka dâlem kobhur. Toro'aghi. Oleh beberapa hari dari itu, kemudian datang dalam mimpi. "Kadhi napa sampèyan salamet neng dâlem kobhurân?" "Salamet." Malah malaèkat tanya ta' patè berrâ' jâ' ka engko'. Atanya ka engko', "Man rabbuka?" Jâwâb bân engko', "Santrèna Abu Yazid." Sorban rowa èpatao bi' engko', enjâ' salamet. Wah. Ya, tapè ghânèka Abu Yazid Al-Bustami, nah, orèng wali, nè. Ya, mon sè pèntaè sorban padâ ta' andi', padâ ta' andi' mangkat, kok, wah, malaèkat sapa, ya, kok? Kok ta' tao ka jârèya jâ', bânyonyo. Sè menurut cerita kan Abu Yazidil Bustami panèka nyama anuna kan Taifur. Beliau itu ghi' kènè'èn saos, ghi' buru bâlik, ampon bânnè ghun amèmpè Kanjeng Nabi, tapè nalèkana asholat, mator, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Bâktona asholat, èjâwâb langsung bân Kanjeng Nabi. Dhâddhi nalèkana sholat, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh," èjâwâb langsung bân Kanjeng Nabi. Èkèdhing jâwâbna Kanjeng Nabi. Ghânèka Abu Yazidil Bustami. Mon ghulâ bân sampèyan bânnè ta' maca. Coba, mon ghi' kènè' sapa, Jâng? Ghi' buru maca. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Kè ngadâ' rè. Monyèna AC ghun grebek, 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 grebek rè. Adâ', ta' ngèdhing apa, tan. Èngghi makè sè ghulâ sè tor-mator, padâ. Alhamdulillah, padâ ta' ngèdhing napa kèya, tan. Dhâddhi, iyâ rèya rèng jâ' lè padâ ta' ngèdhing apana nyaman. Sini kan. Wal qahri lin nafs, menahan apa ya? Memaksa kepada nafsu untuk turun. Aperrang bân nafsu. Sè terakhir nèka, pon. Carana èngghi mangkèn nèka pasa. Nèka aperrang bân nafsu mangkèn. Pasa mangkèn. Apa mon ta' merrangè nafsu nè? Dhu jhâ' mellè aèng ka pasar Blumbungan, pèssèna dhibi'. Pas ta' ollè ènom, dhu jhâ' ta' ollè ngèco'. Mara, pèssèna dhibi' la mellè pasar Blumbungan. Arèya mon pasa'an, pas ghi' ta' ollè ènom, ghi' can sè ro dântè'aghi ka maghrib. Dhu jhâ' aèng ta' ollè ngèco' pèssèna halal. Osa dântè'aghi maghrib. Arèya nahan berarti, èbâs-abâs mono. Èbâs-abâs mono. Pas dâlâ èjâ' ghâ-ghâjâ' ghuru bân na'-kana' èsabâ'i dhâ'ârân neng è colo'an sambi nganga. Sala maghrib buru èghâlunno'. Iyâ. Apa jadi? Apa ta' kala kana'-kana' kènè'. Mangkèn nèka kancana ghulâ aghâjâ' kabâblasan. Bâdâ sè la kadhung ngakan, wah, ternyata bânnè adzan. Ah, bâdâ rèng maca ayat kursi. Ya Allah. Tako' wah ètèro ghâruwa bâ'na. Tako' wah ghi' ngakènè ghulâ lambâ' enjâ'ân. Sè anyama malem nè mon petteng. Dhâddhi lambat asaor, dhâddhi maso' ka kamar, pas èpettengngè, pas ngakan. Ma' ngakan, ghi' malem. Polana sè anyama malem nèka petteng. Èngghi, bâdâ lambâ' nè, pas bâdâ istilah, kor la maso' ka jeddhing, maso' ka jeddhing, pas acaplung, Maso' ka dâlem, mon ngènom atèna aèng, ollè. Atèna aèng, kan. Ah, enjâ' la apa, ya, enggak. Nèka kènèng kita, nèka nostalgia masa kecil. Èngghi, entara maèn kok, Bu, ngakan è lowar. Kèng mon nèng Madhurâ nèko pon parcajâ kaulâ Madhurâ nèko. Ghi' kènè' la pasa. Èngghi, ghi' kènè' sama. Satowa ta' pasa. Ada pun ke setar, saya pandi mereka. È pasar, ta' onèng nèng anu, è terminal, totop mangkèn. Pagghun. Makè bâdâ corona, pagghun. Pagghun ngokos, ngghi. Lah, sè nè'-kènè' nèka lho. Nèka sè noro' ngajhi nè sakènè'. Apasa nè? Apasa? Ghi' TK apasa? Satowa. Ngokos. Kèng ma' pojhur ta' èngghi bâdâ sèttong definisi. Sè koca' manossa nèka mon paddhâng dâri attas sampè' ka bâbâ. Lah nèka. Cèthak paddhâng, soko paddhâng. Lah nè orèng kabbhi nè. Orèng. Kèng mon orèng ghun paddhâng cèthakka mon lho. Sokona mon lho. Din-dâddin. Dhâddhi bâdâ penampakan pas ghun sokona malolo sè paddhâng. Din-dâddin. Otabâ cèthak ajhâlân kadhibi'. Din-dâddin. Lah congo' sè ngakan è terminal, paddhâng apa, lho? Sokona tok. Dhâddhi bânnè orèng. Dhâddhi ta' osa sedhi, ten. Bânnè orèng. Dhâddhi adâ' kantona apasa kabbhi. Dhâddhi sè ta' apasa ghun din-dâddin. Molaè dâpa' ka romana, mes-malemmes. Asik. Jhâ' mon soro akting, ghi, bhender. Ah, lemmes. Ah, ngoca' ka sè binè', "Abit maghrib, iyâ, iyâ." Can malaèkat, "Awas, bâ'na. Dâr dhuli abhângka, bâ'na, yâ. Mek-omek bengka, bâ'na." Santellasan temen neggu' mik adâ'. Takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, ya Allah. Cuma mata. Takbir tuh mau, takbir kada. Duh. Ih, sarong BHS. Sih, gawat ya. Masepa. Nganyap, nganyap. Bân bi' kalambhi, nganyap. Allah. Ya, biarlah itu masa lalu kita, ya. Jangan terulang kembali. Dâri parèngna, èsapora pokon. Yuk, kaulâ pernah tatemmo. Kèng aca' jhâbâ. Atanya carana ka kaulâ. Ya apa aku, aku kan sering mokel. Engko' dâ' remma, engko' kan ambâ' sekut, ta' tao pasa ko' dâ' remma. Tanya'aghi bi' kaulâ. Pirang dina? Bârâmpa arè, ko'? Potè temmo, Jo. Sampè' sè tarèma kè bitong engko' bârâmpa potè temmo, Jo. Dâ' remma sè aghântè'è. Ya dina la samampuna ghântè'è. Bâdâ orèng kadhâng ètanya'aghi, "Kaulâ lambâ' sekut ta' abhâjâng." "Bârâmpa arè, ko'?" "Potè temmo, ko'." Lho, kènè' parbhâjâng tambâi sakalèyan, parbhâjâng tambâi sakalèyan. Parkara kèng ta' dâpa', sè penting kita sudah punya niatan untuk mengganti, insyaallah èsapora bân Allah. Oke. Napa polè pas sampè' bâdâ sèttong aliran sè anyata'aghi, "Ta' abhâjâng ollè, sè penting abâ'na enga' ka Pangèran." Huh. Manossa sè palèng bhâghus nèka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, mon bâdâ sè ollè ta' abhâjâng partama, ya Nabi Muhammad. Tapè Nabi Muhammad asolat panèka hatta tawarramat qadamahu, sampè' bettessa nèka bârâ. Bârâ kèng polana sè asolat. Mon kaulâ bân sampèyan kan asam urat. Lemak dalam darah tinggi. Ngghi. Oke. Bella-bella sokona. Aro bânnè kèng sè abhâjâng, reggas, kok. Nèka. Jadi, sudah hafal, ngghi? Jadi, sè mata istiqomah nèka pertama, nomor dua, makhluk. Nomor tello', setan. Nomor empa', nafsu. Jadi, empa' nèka èngaè. Empa' nèka. Dhunnya, makhluk, setan, nafsu. Sih. Alhamdulillah. Berarti asambung deh, sambung. Cerdas-cerdas. Kok kèng ta' andi' hadiah aja. Mon terro malepas dâri empa' nèka, sè nomer sèttong. Ya, tajarrud anid dunya, artinya napa ghi? Ta' patè mèkkèr dhunnya. Bânnè ta' mèkkèr dhunnya, ta' soghi, bhunten. Ta' patè mèkkèr kemasyhuran, ta' patè mèkkèr. Sè nomer dua, ta' patè apolong bân makhluk. Berarti Kanjeng Nabi lambâ' pernah uzlah, èngghi? Ka kamma? Gua Hira. Gua Hira. Nèka parjhâlânan abit, Gua Hira. Uzlah. Ta' patè apolongan. Nomer tello', merrangè sètan. Nomer empa', maksa napso dâ' remma sè toro'na. Èngghi cara enga' mangkèn, alhamdulillah, ngangghuy pasa. Mon polana mon ètambâi bân ulama, mon terro maèlanga napso, matorona napso, jhâ' nya'-bânnya' adhâ'âr, paberrâ' dâri kalakowan ibadah, insyaallah napso toron. Abhâjâng 100 raka'at dong. Ghu-lagghu apasa. Lem-malem ta' tèdung. Can sè binè', "Molè ko'." Ya ghâllu la, lem-malem la ta' tèdung, la ngajhi malolo. Bhâjâng malolo. Siang-siang apasa malolo, can sè binè', "Molè ko'." Apa? Apa ko' kèra kan patung apa ya? Allah. Empon, Neng. Bâbâ dâ' libur ghuru. Sampèyan mon apasa malolo. È dâlem seminggu apasa, lem-malem anu. Jumat ambu. Khusus keluarga. Ya, mon kèran Jumat panèka dâtengnga bulâna, Kemmès ambu. Ya, ghâllu la. Apa jârèya padâ penting, ghi? Menjaga keharmonisan keluarga. Apa engko'? Cocok ya, ko'. Sapa ngoca' cocok, ora? Sè neng luar. Èngghi, malè can napso, napa nè, emosi malè bâk toron. Parlo. Èdina. Atapa malolo. Ghulâ enga' lambâ' bâdâ tindakan kriminal è Bondowoso. Kèyaè nè atapa malolo. Nyaè ghi' ngodâ. Dhi-budhina pas selingkuh bân santrèna. Pas kèyaè nèka èpatè'è, pas èpendem neng bâbâna katèdungnga. Kèyaè nèka mandhi. Dhi-budhina mon bâdâ rèng mènta sarat, malè ta' èpangghi jâ' kèyaè sobung omor, ghun èpakalowar tanangnga malolo. Padahal ghânèka pelakuna. Bondowoso dhimèn, ghulâ ghi' mondhuk dhimèn. Ghulâ paè ghulâ, ghulâ nyamana pon. Dhâddhi kèyaè nè èpendem è bâbâna katèdungnga. Èpendem. È kaduwâ bân bu' nyaè. Ghânèka bu' nyaè ngodâ ghânèka bânnè bu' nyaè seppo. Bu' nyaè ngodâna. Dhâddhi kèyaè la seppo ngara, arajhi polè. Dhâddhi la ta' mampu. Èngghi. Ya Allah. Ghânèka padahal santrè ghânèka. Santrè. Mangkana ngastètè. Ngastètè. Kan mangkèn bâllu bânnya' anu, langkah antisipatif. Ta' ngobu ka bulâ sè raddhin, ta' ngobu ka bulâ lakè' sè ghântheng. Ta' ngobu ka bulâ binè' sè raddhin, tako' kongang sè kèyaèna taghudhâ. Ta' ngobu ka bulâ sè ghântheng, tako' kongang nyaèna taghudhâ. Sanèka. Kan mangkèn bânnya' sanèka. Ghulâ cekut diperingati. Sanèka. Pon. Saya kira ini, semoga manfaat, semoga barokah, dan semoga kita tetap sehat di bulan Ramadan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan kalau ada pertanyaan.